Álvaro Martínez haciendo el lío. Canastón. Maiza. Tiene Magui a la izquierda. No le encuentra. Buscaba un pase complicadísimo a Abdoulaye Ngom. La contra de Caja Rural. Álvaro Martínez. ¡Qué canastón! Intentaba en la ayuda Christensen. Que viene ahora en la recuperación Álvaro Martínez. Se enfrenta ante Maiza. No quiere hacerle falta. Anota Maiza.